بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Roduuwu hiittootilla diininkera baacho'o yitinanni guruppetenni asharal awaakiru macarrashu tonni maatiro fadilesi maatiro shiimunni la'ne sa'noommo. Kayinni na hakkoye barra qaxaro amaxxine ka'noommo. Qaxarono maati tiniha ikkiro leelatul qadire maati yinanniricho shiimunni la'neemmo yinanniteeti gashshi'noommohu yaa. Inna leelatul qadire yinannirichi maati yitiniha ikkiro Allah subhanahu wa ta'ala leelatul qadiri yinanni leela yaa hashsha yaate. Allaha mitte wussaane aanno hashsha yaate. Turgumese assiniro leelatu yaa hashsha yaa hashshubbate giddo mitto hashshaati. Hakku hashshu Allah subhanahu wa ta'ala wussaane saasanno hashshaati yaanno yaa. Hakkura Allah subhanahu wa ta'ala leelatul qadire lowiinate cooranni mayaannoha yitiniha ikkiro leylatul qadri leylatun azimatu bayna Allahi sharafuha subhanahu fi kitabin azim. Leylatul qadire lowiinatinna lowimmasi bexaami geeshshaati yino ikki lowote yaa. قال الله عز وجل ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر تيناني بأغانشي هشيشي ليلة القدر تيناني هشي خير من ألف شهر خير ويانه وينونيا من ألف شهر kumu aganinni hakku mittu hashshi kumu aganinni rooranno yino. Konni roortino fadaa'ile noonni kume hashsha keeshshite afatto ati. Laylatul qadr alfu khayru min alfi shahr alfi shahr kumu aganinni mittu hashshi woyyannoha ikkinohu yee Allah subhanahu wa ta'ala qura'anisi giddo cooranno yaa. Suratul qadiri giddo la'ine martine la'a dandiitinanniya. Wole suurara dagmo qawlu subhanahu fi suratu dukhaan suratu dukhaani giddo Allah subhanahu wa ta'ala mayaanno yitiniha ikkiro isericho cooranni inna anzalnaahu fi laylatin mubarak. Inna ya Allah subhanahu wa ta'ala isi isonoo aarrisiranni isi isonoo moggosadhanni mayaanno yitiniha ikkiro inna anzalnaa ninke ikko dirrinsoommowe fi laylatin mubaraka baraka ikkitino leeli hashshiraati ninke qur'aana konne dirrinsoommohu. Baraka yaa Allaha shiimaricho assi'niricho baraka assa hashshinni shiima ibaada loosittoro settayina sase dirinni ale ikkita geeshshi ajire aannohe hashshinni ti qur'aanawe dirrinsoommohu yaa Allah subhanahu wa ta'ala. Settayina sase diro keeshshatto ati hakkeeshsha keeshshatto mittu hashshinni hakkeeshshi ajire afi'rattoha ikkiro maati goxatto kai loosiri xaqqamaahena. Suuratu Dukhaani giddo cooranni mayaanno yitiniha ikkiro hakku mubaareke ikkino hashshiraati ninke qur'aana dirrinsoommohu yaa. Fiiha hakkee hashsha yufraqu kullu amirin hakiim Allahawa wossanamintino wussaane wussaane talaallafanta hashshaati. Allah subhaanahu wa ta'ala itiqun minan naari yee borojjesibe giiratebe natsa fushsha hashshaati. Hakkee ikkino daafira ijtahidu taaggalle yinoonniya. وكان يقوم عشر الأواخر من الرمضان كيكون إكانه ما يجدوت دينايكرو عشر الأواخر هم مجرشتوني رمضان جدوتي. Yataharra hadha leyla hakku hashshira kayinni agadhe xiniqqaaqe assitine agarre yinoonniha wayaquulu iltamisuha fi ashri lawaakir macarrashu ashru lawaakireho agarre yinoonniha fi kulli witir kayi leylatul qadire agarrannihu witire witirete ikkinohuraati witirete yinannihu lemiina mitikki hashsha Techo mootichi ikkiro lemilki hashshaati. Lemiina mitikki hashsha, lemiina saakki hashsha, lemiina ontikki hashsha, lemiina lamalki hashsha, lemiina honsikki hashsha. Ko barrubbanna ko hashshubba giddooti Rasuulu alayhi salaatu wassalaam Leylatal qadire agarre yine hajanjoonninkehu lemiina mitikki hashsha. Techo barru dilemooho, hashshu meeho lemiina miteho ya. Techo hashshino umisi Leylatul qadire agarre yine hajanjoonke hashshaati Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyu alayhi salaatu